Salamatsika jiaby tonga soa eto amin'ny chaîne YouTube, TikTok, Kamanja. Azadino miabonné, j'aime, commentaire, like, subscribe, YouTube. Aviam fumadio tagna com sicaromba arice. Haiko anao si voalohany fa utazomo si mesy farany. Si olagna mamaray fanao tsy tiako tambaragna tiako fara izy ko satria tiako fitiavako anao sanatria za tsy dinde. Aviam fumadio tagna com sicaromba arice. Haiko anao si voalohany fa utazomo si mesy farany. Si olagna mamaray fanao tsy tiako tambaragna. Aviam fumadio tagna com sicaromba arice. Haiko anao si voalohany fa utazomo si mesy farany. Si olagna mamaray fanao tsy tiako tambaragna tiako fara izy ko satria tiako fitiavako anao sanatria za tsy dinde. Aviam fumadio tagna com sicaromba arice. Haiko anao si voalohany fa utazomo si mesy farany. Si olagna mamaray fanao tsy tiako tambaragna tiako fara izy ko satria tiako fitiavako anao sanatria za tsy dinde. Aviam fumadio tagna com sicaromba arice. Haiko anao si voalohany fa utazomo si mesy farany. Si olagna mamaray fanao tsy tiako tambaragna. Aviam fumadio tagna com sicaromba arice. Haiko anao si voalohany fa utazomo si mesy farany. Si olagna mamaray fanao tsy tiako tambaragna tiako fara izy ko satria tiako fitiavako anao sanatria za tsy dinde. Aviam fumadio tagna com sicaromba arice. Haiko anao si voalohany fa utazomo si mesy farany. Si olagna mamaray fanao tsy tiako tambaragna. Aviam fumadio tagna com sicaromba arice. Haiko anao si voalohany fa utazomo si mesy farany. Si olagna mamaray fanao tsy tiako tambaragna tiako fara izy ko satria tiako fitiavako anao sanatria za tsy dinde. Aviam fumadio tagna com sicaromba arice. Haiko anao si voalohany fa utazomo si mesy farany. Si olagna mamaray fanao tsy tiako tambaragna tiako fara izy ko satria tiako fitiavako anao sanatria za tsy dinde. Aviam fumadio tagna com sicaromba arice. Haiko anao si voalohany fa utazomo si mesy farany. Si olagna mamaray fanao tsy tiako tambaragna tiako fara izy ko satria tiako fitiavako anao sanatria za tsy dinde.